Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. فهذه ست صفات. الأول نفسية وهي الوجود، والخمسة بعدها سارية. فهذه ست صفات. الأولى نفسية وهي الوجود، والخمسة بعدها سلبية. Maka semuanya nyang ka lheueh teusirat di likot itu adalah nam boh segala sifeut. Yang pertama daripada enam diberi nama dengan sifeut nafsi, yaitu wujud, dan limong kemudian daripada pertama itu diberi nama dengan sifat salbi, yaitu qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, dan wahdaniyah. Dalam kajian dan pelajaran geutanyoe nyang ka lalu, sampai ngon inoe ka lheueh na penjelasan-penjelasan tentang hai sifeut nyang wajéb bagi Allah, pertama sampai terakhir, dan kemudian adalah satu wujud, dan yang terakhir adalah wahdaniyah. Nam boh sifeut nyang ka lheueh na penjelasan tentang hal nama dibagi dua. Yang pertama geubri nama dengan sifeut nafsi, yaitu wujud, dan lé sifeut nyan jitunyok keupada na Allah Taala. Dan nyang keudua adalah sifeut salab, jitunyok Allah nyang ka na nyan peue nyang hana bak donya. Karena setiap sesuatu nyang na, na diikat dengan peue na, dan na nyang diikat peue nyang hana. Sedangkan bak Allah Taala sifeut pertama menyatakan na Allah, dan nyang keudua limong kemudian jih geunyatakan peue-peue nyang hana bak na Tuhan. Allah na, peue-peue nyang hana bak na nyan. Sehingga dengan jumlah peue nyang hana bak na nyan, maka jelaslah nyan keumeunan na nyang na bak Allah. Na idéh muphom? Ya. Muphom, anjeuk bervariasi ni. Muphom lagèe droe. Meunyoe limong macam muphom, nyoe hana arti ni. Ban bandum tu saboh muphom lagèe tuléh lam kitab. Ulang. Allah Taala saboh zat nyang jitunyok lé sifeut wujud keu na droe nyan. Keumudian limong boh keumudian jih geuboh nan sifeut salab, lé sifeut nyoe jinyatakan lé jih peue nyang hana bak na Allah. Setiap na adalah na kira-kira jih keuadaan. Geutanyoe na uroe nyoe kiban cara na meusaho. Pat na lam meuseujid, poh padit na, poh 10.15, dit na, trép na, sampai poh 12. Sama dengan setiap nyang na jiikat lé keulakuan, pat, pajan, kiban. Sedangkan na Allah Taala dinyatakan nyoe jitulak lé jih limong boh sifeut peue nyang hana bak na nyan. Nyang hana bak watèe Allah ka takui na, nyang hana peue, nyang hana iduek awai golom na, hana. Nyang hana meuteumé ngon hana di ujong na, hana. Nyang hana sama na ngon na peue laén, hana. Nyang hana meuhajat bak na keu peue laén, hana. Dan nyang na adalah bak Allah Taala na, peue nyang hana, hana bileueng-bileueng bak na. Itulah lé limong boh sifeut nyoe, itunyok peue nyang hana. Sehingga adalah istilah geutanyoe nyang biasa, qidam ka awai na, hingga ujong adalah wahdaniyah, esa. Makna jih pakri, Allah dalam posisi wujud na. Meunyoe Allah na, alam pih na. Tetapi untuk nyak beda na Allah dengan na alam, inilah limong boh sifeut nyang ka na bak geutanyoe meunoe likot geuboh nan sifeut salab. Lé sifeut limong boh nyoe jitunyok peue nyang hana bak na Allah, nyak beda na Allah ngon na alam. Meunyoe meunan, na alam yoh gohlom na, na iduek hana. Baroe hana beuet. Uroe nyoe, na. Ha. Na Allah, uroe nyoe na, baroe hanjeuet na hana. Ka beda sigoe. Uroe nyoe na beuet, sateue hana. Allah jinoe na, sateue hanjeuet troh hana. Ka dua goe, ka dua goe teuntang tu. Nyoe nan ka jeulaih lé hana. Na alam adalah harôh gadôh hana, barô trok na. Na alam bak ujong meuteumé deungon hana, barô mantong geukheun abadi ateueh na. Na Allah, mandua peue hanjeuet na. Iban dua peue hanjeuet na, hanjeuet gadôh hana yôh gohlom na, dan hana meurumpok ngon hana bak ujong na. Ci mita meusaboh beunda lam alam nyang na meunan, nyang kon bak Allah, pat na na. Hana dapat itu. Semua benda lam alam, dia na, syarat na, gadôh hana. Syarat na, bèk trok. Muphom nyan, ya. Syarat puléh beugadôh sakét. Syarat puléh bèk trok. Ha, nyang syarat na. Syarat teuga beugadôh lapée, syarat teuga bèk troh lapée. Nyan panyang nyang droeneuh peugah. Barô kheun carông beugadôh syarat, barô kheun mantong tinggai carông, bèk troh bangai nyoe kan. Ha, rayeuk beugadôh ubeut. Padum na trép rayeuk, bèk troh ubeut. Nyan jeuet peugah di ureueng po nyan. Jadi, meunyoe meunan, meunyoe yôh gohlom gadôh ubeut han troh rayeuk, bak ujong rayeuk akan meurumpok deungon ubeut, nyoe kon Tuhan. Na Allah, inilah, meunyoe meunan, na Allah mukhalafah na alam. Pat Allah na sa ngon alam, bak wujud. Wujud Allah hana sa ngon wujud alam. Kalau demikian adalah pakon perbedaan jih, pakon berbeda wujud alam sesudah hilang adam. Wujud Allah hana payah gadôh adam. Wujud alam jangan datang adam. Wujud Allah hana peureulèe pike bèk datang adam. Peugah lé. Kai meuteumé, atau pakai peugah, pakai jiôh. Hana jiôh pakai peugah, sengaja peugah ngon tahu. Pakon keu jeuet na alam beugadôh ilèe hana. Carông beugadôh, pakon payah gadôh bangai? Sabab bak tanyoe na bangai nyoe. Sabab bak tanyoe na gasien, maka han nyoe gasien gohlom gadôh, cara kaya han trok. Bak tanyoe na bodoh, meunyoe bodoh gohlom trok, sama dengan cara han trok. Bak tanyoe adalah na ubeut, meunyoe ubeut gohlom gadôh, rayeuk han trok. Meunyoe meunan, bak geutanyoe pakon payah gadôh dilèe hana, karena bak geutanyoe na hana. Pakon payah gadôh bodoh, karena bak geutanyoe na bodoh. Pakon payah gadôh miskin, karena bak geutanyoe miskin. Meunyoe nan bak Allah Taala na, hana payah gadôh hana bak Tuhan lé. Untuk Allah taakui na, hana payah gadôh. Pakon? Karena bak Allah hana. Ya, kampung, ya, kampung. Wujud na Tuhan mustahil. Nyan keuh jih nyoe. Wujud na Tuhan mustahil hana. Peue mustahil hana? Kon mustahil troh hana. Meunyoe mustahil troh hana, cabot hana tiep tanya lé. Peue cit mustahil? Mustahil na hana. Kon mustahil troh hana. Bak geutanyoe adalah hana mustahil na hana. Hana, hana bak geutanyoe na, barô peue na. Cuma deungon catatan, meunyoe mantong na, han troh hana. Meunyoe ka troh hana, hana lé na. Bak Allah Taala saboh sagai nyang na. Peue nyang na? Wujud, adam, tidak ada. Nyang meunan, bak Allah Taala untuk takheun Tuhan na, hana payah gadôh. Hana payah gadôh hana. Pakon keu hana payah gadôh? Karena hana meunan, peue gadôh. Kai dia mohon tu. Nyan dia kata kena ampun, ampun dia. Ha, kan? Ha, nyan ka kampung tu. Kalau demikian, kajian nyang teukaji uroe nyoe adalah kon uroe nyoe saja. Kaya mui ka peurunoe lé Abu lé Teungku. Wujud na Tuhan, mustahil hana. Cuma kadang-kadang hana neukunjung lé Abu, maka dia hana tanya, "Peue makna mustahil hana, hanjeuet troh hana?" Ko ya, nyan hana muka. Kon. Wujud, wujud na Tuhan mustahil hana, bak Allah saboh sagai nyang na. Peue nyang na? Na. Hana? Hana. Karena kan 20 sifeut. 20 nyang na, 20 hana. Sudah. Ha, kemudian inilah geukheun deungon karena hana hidup hana yôh gohlom na, yusamma qidama. Geukheun keu qidam. Takheun barangkapeue jeuet, qidam ka awai na, qidam seudia, qidam peue keu na, barangkapeue jeuet kheun. Tapi nyang makna qidam sebelum na hana jidahului lé habéh. Dan nyang keudua bak Allah Taala adalah sifeut salab baqa. Peue makna baqa nyan? Keukai, peue makna keukai? Keukai na nyan. Sebelum Allah na, bak ujong hana meurumpok ngon, jadi keukai na nyan. Na nyan sabe-sabe, sabe-sabe, sabe-sabe na. Peue makna di ujong na hana iteumé lé hana. Itu makna keukai. Sedangkan geutanyoe bak ujong na iteumé lé hana. Pajan iteumé lé hana, nyan hana pih tanyoe. Pokoknya di ujong sehat iteumé lé sakét, di ujong udép iteumé lé mawöt, di ujong kaya iteumé lé gasien, di ujong carông iteumé lé susah. Pasti. Pajan trok hana tateujah, hana tateujah, anté trok mawöt, carông, kaya, rayeuk, bandum gadôh. Berarti sama dengan jih, geutanyoe jinoe nyoe peue tatunggu? Tunggu, tunggu hana. Peue lam tunggu? Tunggu gasien. Peue lam tunggu? Tunggu deuh hana deungoe. Peue lam tunggu? Tunggu mandum tunggu. Pajan trok? Wallahu a'lam. Adakala sigoe trok, adakala meutahap. Huköm sigoe meutahap. Awai-awai hana deuh teu. Dudoe-dudoe bacut deuh hana deuh teudeungoe. Alheuh nyan hana ék tajak. Bak ujong baru trok mawöt. Nyan ka meutahap. Nah, nyang sigoe trok deungoe hana tajak, trok habéh nyan. Hana awai cok meuta, cok sigoe trok. Jadi bak Allah Taala hana tanyoe. Jadi wujud na Allah nyang lagèe nyan rupa, na alam lagèe nyoe, nyoe ka hana sama lé. Jadi pula nyang keudua nyang hana bak Tuhan peue? Bak Tuhan nyang hana meuteumé deungon hana di ujong, nah, sesudah hana. Sudah, qidam baqa. Geutanyoe na lheueh gadôh hana. Allah Taala na hana payah gadôh hana. Geutanyoe na dan dang iteumé lé hana. Allah na kon dan dang iteumé lé hana. Ka beda. Na sama? Kon na sama? Hana. Na payah peugah mukhalafatuhu tu. Ya. Ureueng nyang keulhèe peue? Qidam baqa lé. Nyang keuh na payah peugah mukhalafatuhu tu. Hana sama. Bah hana sama? Bah hana sama? Lheueh na peue bak na? Bah hana sama? Na hana sama. Lheueh na? Leubeh lom hana sama niko. Meunyoe na makna mukhalafatuhu lil hawadits, hana gèt lumpang. Kiban Allah Taala mukhalafatuhu lil hawadits, hana sa Allah ngon mata uroe. Nyan kon na Allah ngon na mata uroe, bukan hana sama. Mata uroe nyang ka na ngon Allah nyang ka na hana sama. Kon nyan nyang neupeugah. Peue jih neupeugah? Na Allah hana sa ngon na. Kon neupeugah Allah nyang ka na hana sa ngon mata uroe nyang ka na. Kon nyan nyang neupeugah niko. Ék salah, han salah, tapi hana gèt iman. Kiban adalah wujud Allah mukhalafah dengan wujud alam. Apabila na Allah hana sama dengan na alam, maka Allah nyang ka na pasti han sama ngon alam. Alam nyang ka na, nyan jalur jih, mau tidak mau. Sudah, sudah mukhalafatuhu. Kemudian yang keempat, qiyamuhu binafsih atau geutanyoe kheun adalah Allah berdiri dengan sendirinya. Peue makna qiyamuhu binafsih? Karena Allah bunoe na hana payah peuna dan na hana payah jaga bèk trok hana, maka Allah Taala qiyamuhu binafsih. Peue makna qiyamuhu binafsih? Setiap sesuatu nyang payah peuna, di jih jilakèe minimal dua peue. Meuseujid nyoe na keudroe payah peuna. Payah peuna. Peue lakèe nyang dikeue that lakèe peue that. Ureueng peugöt beuna, bahan. Ha, ada lé nyan pajan peugöt ka lakèe dameun. Ada lé nyan pat peugöt ka lakèe tanoh. Ada lé nyan kiban peugöt ka lakèe peurungan niko. Meunyoe meunan, Allah Taala qiyamuhu binafsih, bandum hana. Huköm bandum hana nyan? Soe peugöt Allah? Hana. Kemudian kira-kira peue bahan? Hana. Alheuh nyan pat? Hana. Alheuh nyan kiban? Hana. Peue nyang hana bak Tuhan? Pat? Hana. Pajan? Hana. Kiban? Hana. Ya. Ha, sama dengan jih, meunyoe geutanyoe Allah Taala jinoe ka tayakin na, geutanyoe pat, meunyoe tanyoe di ulèe salah. Pakon? Karena Allah nyang droe Allah hana teumpat. Geutanyoe kiban, ulèe salah. Meunyoe nan teupeugah Allah Taala kiban, neuduek ateueh arasy, salah, itu na peureuman. Potongan ka na, piôh ka meupat, salah. Pakon keu meunan, zat nyang hana potongan, geutanyoe tatukri keudroe sidroe, kiban, teungoh keudroe. Nyan ka na potongan. Zat nyang hana teumpat, geutanyoe tateumpat sidroe teumpat, jadi langèt. Aneh tu. Nyang beutôi pakri, droeneuh nyan hana gob, hana rumoh inoe, teuh nyan pat rumoh rumoh ulèe, hana rumoh inoe, nyan hana jalan. Pat rumoh Teungku Ulek nyan pat, jadi eu kon, nyan dan peungeut. Jadi meunyoe ka tapeugah Tuhan ka meupat, ka meukli, nyan ka meupeungeut bacut. Nyang beutôi pat Tuhan, ho. Meunyoe hana teumpat, hana teumpat. Ureueng hana teumpat, geutanyoe hana teuteumé teumpat geuh nyan, cara bangai. Bah. Ureueng hana teumpat, geutanyoe pat teumpat, hana teumpat. Ureueng cara ureueng bangai. Nyan keuh cara langsung. Ureueng hana teumpat, geutanyoe pat teumpat, hinan, bangai nyoe. Tuhan na teumpat? Hana. Sidroe ureueng geuteumpat, cara bangai nyoe. Bangai nyan. Na pakai teumpat ureueng bangai nyoe. Sudah qiyamuhu binafsih. Kemudian qidam, baqa, mukhalafatuhu li hawadits, qiyam wahdaniyah. Hana payah peugah lé nyoe. Hana payah peugah lé. Ureueng peugöt hana, bahan peugöt hana, teumpat pat hana, maka geukheun pih ahad. Makna ahad, la ta'adduda. Trôh bak tanyoe beuet peugah di Abi, maka meubileueng-bileueng bak Allah Taala itu hana dua sisi. Toh hana meubileueng-bileueng, nafi kam muttasil dan nafi kam munfasil. Artinya, Allah Taala hana teususun sehingga jadi, dan Allah Taala hana sidroe teuk nyang kira-kira na dua boh zat nyang hana meususun tapi na dua. Itu hana. Nyang meunan adalah satu nyang maksud dengan adalah tauhid, kon satu adalah dalam bilangan. Dan kon satu dalam hitungan, ban dua ploh satu. Satu dalam bilangan, hana teuntèe satu dalam hitungan. Satu dalam hitungan, gohlom teuntèe satu dalam bilangan. Tetapi adalah nyang diisi bakri. Allah Taala itu ahad di dalam hitungan, Allah ahad dalam bilangan. Nyan bahasa tanyoe. Dalam bahasa nyang ka neupeurunoe lé Teungku awai, Allah nafi kam muttasil, wa Allah nafi kam munfasil. Kiban nafi kam muttasil hana dalam hitungan, kon na lhèe macam bahan jeuet keulimpahan. Peue-peue tu kan? Bu, teupông, pisang. Geuadôk jeuet keulimpahan. Geupeugah saboh, padum boh lagu? Nyoe kon saboh. Pakri cit saboh dalam bilangan, tetapi le boh dalam hitungan. Saboh sagai geupeugah, saboh dalam bilangan. Tapi dalam hitungan na pisang, na u, na teupông, na bèk na dikit, ni dalam pisang pun na unsur laén lam, le lam ni. Jadi, meunyoe nan sidroe Tuhan lagèe nyan, hanjeuet. Meunyoe sidroe Tuhan lagèe nyan, hanjeuet. Geutanyoe neupeugah lé Tuhan, na ie, na apui, na tanoh. Sidroe ateueh tanoh, padum droe tu, ramé nyoe. Nyoe geukheun adalah kon satu dalam hitungan. Artinya, na sidroe teuk nyang sa meunan, nyan ka kon lé satu dalam bilangan. Maka, hana meususon geukheun kam muttasil, hana sidroe teuk nyang sa geukheun kam munfasil. Nyang meunan kita. Jadi, bak Allah Taala nafi kam muttasil dan Allah nafi kam munfasil. Artinya, tidak ada susunan dan tidak ada bandingan. Jadi, nyan ban nam boh sifeut nyang ka lheueh likot, nyang phôn geunyatakan untuk na ngon hana Allah. Dan nyang keudua, menyatakan putra nyang Allah nyang ka na nyan putra nyang hana. Ada dijawab semula putra. Hana nyiduek hana, yue gohlom na, qidam. Hana meuteumé ngon hana bak ujong na, baqa. Hana sama bak na, ya mukhalafatuhu. Hana meuhajat keu laén watèe na, qiyamuhu. Kemudian hana mulod di dalam bileueng-bileueng, geukheun wahdaniyah. Sudah bersih, meunyoe nan tinggailah Allah dan pisahlah alam. Oh, taneuk peuriksa, nam boh sifeut. Nyang peurtama nafsi, dan limong kemudian jih nyoe, taneuk mita bak saboh beunda nyang kon Allah Taala nyang beuna limong boh sifeut nyoe hana. Teutap di jih na talimong. Meunyoe kon jiduek hana yue gohlom na, meuteumé hana bak ujong na. Meunyoe kon nyan na meuhajat keu ureueng beuna. Meunyoe kon nyan adalah sama bak na. Meunyoe kon nyan meubileueng-bileueng bak na. Maka meunyoe nan, inilah geutanyoe akui Allah na. Meunyoe nan, akui Allah na. Beda dengan akui alam na. Geutanyoe na geutuntut bak agama. Geutuntut bak agama beutaakui na Tuhan dan beutaakui na nyang na bak Allah lagèe na nyang na bak Allah. Meunyoe taakui na Tuhan, teutapi gohlom lagèe nyang na bak Allah, maka geutanyoe gohlom glah ngon tauhid. Lam kitab neutuléh, "Awwaluddin ma'rifatullah." Siawai-awai agama turi Tuhan, peue makna makrifah? Taiktikeuet barang na, na kareuna na, kiban taiktikeuet na lagèe na. Taiktikeuet barang nyan hana, pakon taiktikeuet hana? Karena hana, kiban taiktikeuet hana, lagée hana. Ka beutôi. Na, Allah na neu? Hana. Pakon taiktikeuet hana? Karena hana. Kiban taiktikeuet hana? Lagée hana. Kiban lagée hana nangko? Hana bak geutanyoe dua peue, meunyoe kon ka gohlom na, hana lé geutanyoe nangko. Gohlom na, na neu ka gohlom. Na neu hana. Dua peue, meunyoe kon gohlom na ka hana lé. Allah na neu? Kon gohlom na dan ka hana lé nangko. Nyan lagée na nangko. Ka meubeda nangko. Ha, meunoe tameuleuh leubeh peugah huköm nyang buet Tuhan. Ha, jadi meunyoe nan, inilah na iktikeuet na lagée na. Na Allah na, na alam na, na ureuëng peuna bak Tuhan hana, na pajan na hana, pat na hana, kiban na hana. Pakon keu jeuet meunan? Karena Allah Taala adalah wujud, kon wujud bil ijad. Allah kon na ngon payah beuna. Meucit wujud Allah geukheun wujud mutlak atau wujud lidzat. Bèk gadôh bak tanyong teuk, walaupun peugah lé teungku untuk tanyong, kadang-kadang teungku gadôh. Nyoe kan tanyong teuk meuharap ingat lé, peue tanyong. Jinoe kana bahan tanyong teuk, di ujong tu hana teuingat lé peue tanyong meunoe ka. Lalu biru inoe, jinoe jeuet tanyong peue. Nyoe hana tanyong berarti kampung. Jadi nyang paling kurang. Ka? Ha, sudah. Jadi, adalah nam boh sifeuet nyoe adalah merupakan sifeuet nyang wajéb bagi Allah. Cuma nyang pertama geuboh nan sifeuet nafsiyah, yaitu wujud, dan nyang keulimong, dan limong kemudian jih geuboh nan sifeuet salab. Sifeuet salab ureuëng di Aceh kheun sifeuet tulak lawan. Ngambang that makna sifeuet tulak lawan nyoe. Artinya sifeuet tulak lawan, meunyoe Tuhan na, tulak hana. Tuhan teuga nyoe. Teuga. Lapée na itulak. Apakah gurah na ureuëng sifeuet salab? Sama na Tuhan. Tuli itulak nyoe. Hayat Tuhan. Maté itulak. Meulipun bak pertama keu tulak lawan nyoe. Kon-kon mana tulak lawan nyoe. Artinya sifeuet salab saboh sifeuet nyang jitunyok lé sifeuet nyan makna jih keu hana. Kon jih hana, itunyok keu hana, keu salabi. Sedangkan sifeuet kudrah sampai sineulheueh, saboh sifeuet nyang itunyok lé jih keu wujudi. Hana jiduek hana yue gohlom na. Hana meurumpok ngon hana bak ujong na. Hana meuhajat keu ureuëng peuna. Hana sama ngon peue laén. Hana mileue-mileue. Trok bak kudrah. Hana kheun hana lapée. Peue cit? Teuga, ya, kan? Jadi, di trok kudrah, na teuga, na deumeungoe, na keumalon, na meututoe, na udeb. Nyoe sebuti teuma. Ha, maka geukheun teuk sifeuet salbiyah, sifeuet nyang itunyok lé jih keu hana. Walaupun makna neupeugah awai sifeuet tulak lawan, tapi pengertian jih di, ya. Sudah. Wasifatun nafsiyatu hiyallati la tuqalu dzatu biduniha. Wasifatun nafsiyatu hiya allati la tuqalu dzat biduniha. Nyang toh dan pakon geukheun sifeuet nafsi wujud. Yang dikatakan sifat nafsi itu adalah allati la tuqalu dzatu biduniha. Makna sifeuet nafsiyah yaitu wujud, nyang toh nyang geukheun wujud, allati la tuqalu dzatu biduniha. Allati la tuqalu dzatu biduniha. Hana tatukri nangku meunyoe hana jih. Nyoe bèk droe peuleumah bak teupeu. Bèk droe peuleumah. Tukri kiban nyoe. Harôh na jih ilèe nangku. Jadi, sesuatu hana tatukri, putéh, itam, bulat, panyang, meunyoe jih hana. Ubat kana, ka tatukri, itulah na jih. Artinya, nyang geukheun na, yaitu han tatukri zat jih meunyoe deungon hana tanyan. Kon hana nyoe nangku, sifeuet nyan hana. Dua peue, nyoe na, nyoe hana, ha, leubeh na, leubeh na. Ha, kan dua boh. Saboh na, saboh hana. Jadi, meunyoe na, nyang geukheun wujud, nyang geukheun sifeuet nafsi, allati la tuqalu dzatu biduniha. Satu jih sifat, meunyoe hana jih hana teutu'oh. Peue hana teutu'oh, kiban jih. Meunyoe jih bulat, hana teutu'oh, karena hana deuk. Meunyoe jih wincing hana teutukri, meunyoe jih ubit dan rayeuk, pokoknya untuk mengetahui na hana. Meuasoe. Ha, balek cuntoh lom. Ci jak tong lasah nyang kalon ureueng, ka jareh pakat nyoe. Woe keudeh bah balek, na, hana ureueng. Na ureueng. Jadi sama dengan jih, nyang geukheun na, geukheun hana kan keulakuan. Ka peunoh, na geukheun. Meusidroe hana, hana geukheun. Jadi meunyoe na adalah lé geutanyoe na Tuhan peue hana. Na, cuma adalah karena nyoe kon hissi. Karena nyoe adalah Allah Taala kon hissi, kon zat nyang meubukoe. Maka lé geutanyoe taakui na, akui na juga kon adalah deungon mata teudaeu deuh. Nyoe na sepanjang umu dunia padum droe na meuneumeung kalon Allah Taala geutanyoe biasa, sidroe na. Kici beurani kheun na. Maka meuteumé na adalah bak Allah Taala kon ngon mata ulée takalon, teutapi payah kalon ngon mata até. Ban ka tangieng ngon mata até, maka meuteumé teuh lah na. Pakon mata até na, alam seumua jih mandum hana, jinoe ka na, hana mungken na, meunyoe hana soe peuna. Lalu adalah jilakée lé alam nyang ka na, beuna soe peujeuet, takheun teuk na ureuëng peujeuet. Soe ureuëng peujeuet, barangkasoe jeuet. Pakon na, na ayah, pakon na, karena na nek, pakon na, karena. Nanti ujong pakon na Nabi Adam. Tanyong beutôi lom, pakon na, ujong. Nah, ya boleh tu. Karena na Allah tukang peujeuet. Geukoh tu pakon na Nabi nyoe, karena na Tuhan tukang peujeuet. Padahai teungoh si panyang, payah thon, panyang that kan. Geukheun laju pakon na donya, pakon na bak kayée, na Allah. Pane na, na ureuëng pula. Na gacok bijék. Nanti ujong-ujong that keudeh meusikat deungon Allah Taala. Maka geukoh deungon huköm jih. Pakon na alam, karena na Allah tukang peujeuet. Kemudian, wassalbiyah hiya ma dallat ala nafi ma la yaliqu billah jalla wa azz. Wassalbiyatu hiya ma dallat ala nafi ma la yaliqu billahi jalla wa azza. Sudah, makna nafsiyah kampung, peue makna salbiyah? Qidam sampai wahdaniyah yang dikatakan salbiyah hiya ma. Dia sifat salbiyah itu satu sifat yang jitunyok lé jih, hai tunyok lé ma nyan, jitunyok lé barang tersebut, jitunyok lé sifat salbiyah nyan, ala nafi ma la yaliqu billah. Jitunyok lé jih di ateueh hana barang nyang layak deungon Allah. Barang nyang kira-kira nyang hana layak deungon Allah Taala, barang nyan hana. Barang nyang hana layak, kon barang nyan hanjeuet na, meunyoe bak Allah barang nyan hana layak. Nyoe nan inilah, meunyoe nan lé qidam, lé baqa, lé wahdaniyah, lé sifeuet nyoe jitunyok peue-peue nyang hanjeuet na bak Tuhan. Kon hana barang nyan teungku. Barang nyan na teungku. Baroe na, singoh na, sama na, meuhajat mandum na. Teutapi sifeuet nyoe hanjeuet na bak Allah Taala. Meunyoe meunan, singkat kata, bak Allah hanjeuet na sifeuet kureueng. Karena zat Allah zat samad, zat kamal. Toh kureueng, nyang geukheun sifeuet kureueng, baroe hana uroe nyoe na. Nyang kureueng. Na meuri beudôh bahu, dena ileumèe tu. Baroe bangai teungku. Uroe nyoe ka carông, nyoe asli teungku. Kon asli na nyang na bak tanyoe teungku. Carông nyang ka na, kaya nyang ka na, rayeuk nyang ka na, malem nyang ka na, kon asli. Bak Allah Taala asli. Pakon keu nyang na bak Allah Taala asli, peue atra nyang na kon barang payah peugöt. Di tanyoe peue cit i'tibari. Muphom i'tibari teungku? Dawa Islam geukheun kuto, lé darah kheun. Ma nyang toh, nyang toh, nyang gleh, nyang toh, kuto, nyang toh. Nyang toh. Yoh kalau ipiléh ureueng biasa, nyang ipiléh ka jeuet keu pejabat, nyang ureueng nyang toh. Yoh kalau ipiléh ureueng nyan cit, nyang ipiléh. Meutentukan nama sagai i'tibari teungku. Ngon awak nyan jeuet angkuh pakon. Yoh kalau gadôh baik jahé, yoh kalau toh além jahé deh cit. Oh gadôh jahé sama dengan i'tibari. Dalam gadôh miskin sama dengan teukaya, rasa cit. Maka dengan sendiri jih, geupeugöt lam huköm, lam huköm tasawuf. Hana peue tapeugöt keuangkuhan, karena tanyoe ka atra asli bak tanyoe. Nyang di gampông biasa tu leumo geuh, yoh 200 iku, yoh geubeue tu. Ngon nyan manyang bahu tu. Tiga jacok di pom saboh dan dengan dia tu. Allah Taala dan rawa na. Pakon Allah Taala na, kon karena gadôh. Kon karena gadôh hana, beurangkajan na. Allah Taala kaya kon karena ka gadôh meusikin, beurangkajan kaya. Allah Taala carông kon kareuna ka gadôh jahé, barangkajan nyan carông. Geutanyoe teucok pulang. Ka hana lé. Meumandang rayeuk that ego yoh carông, anté ka gasien, anté ka bodoh, hana peuduli lé gob lé teungku. Pakon? Kareuna yoh carông bacut hana yoh ureueng bodoh. Meumandang teuh yoh kaya hana yoh ureueng laén, anté ka gasien dikeureuléng lé gob, pakon yoh kaya geutanyoe hana yoh gob teungku. Di Allah Taala pakri, barangkajan jeuet neupeugah hana keuturi lôn. Sabab hana gadôh. Hana gadôh kaya bak Tuhan teungku. Hana gadôh carông bak Tuhan, hana gadôh rayeuk bak Tuhan, hana gadôh. Barangkajan pun Allah Taala itu tetap na layak dinyatakan na teuturi lôn, lôn adalah zat nyang kaya, lôn zat nyang teuga, lôn zat nyang carông, sehingga sifeuet nyoe nyang layak iduek bak Allah. Bak geutanyoe hana layak. Ha, jadi nyang geukheun sifeuet salab, yaitu saboh sifeuet nyang jitunyok ala nafi ma, jitunyok ateueh barang nyang hana layak deungon Allah Taala pada barang nyan. Nyoe nan sifeuet hana yoh gohlom na hana layak. Sifeuet na lheueh na hana layak. Sifeuet sama bak na hana layak. Sifeuet meuhajat untuk na hana layak. Sifeuet meubileueng-bileueng bak na hana layak. Nyoe geuganggap sifeuet kureueng. Meunyoe meunan, zat Allah kon zat nyang kureueng, tapi zat nyang sempurna, yaitu zat nyang jamal dan kamal, maka barô geukheun sempurna bak zat nyan bèk na kureueng. Geutanyoe meujanjan sempurna. Teutapi sempurna bak geutanyoe kon kareuna hana kureueng. Peue cit? Ci beutôi-beutôi. Allah sempurna. Pakon Allah Taala sempurna? Kareuna bak Allah hana kureueng. Geutanyoe sempurna meujanjan. Pakon sempurna bak geutanyoe? Hana lé kureueng teungku. Hana kureueng, hana lé beutôi teungku. Na sama? Pane sama teungku. Geutanyoe carông kareuna hana lé bodoh. Allah carông hana bodoh, pane sama teungku. Ya. Geutanyoe rayeuk kareuna hana lé ubit, Allah rayeuk kareuna hana ubit, pat beda. Meunyoe Allah rayeuk kareuna hana ubit, barangkajan rayeuk. Geutanyoe rayeuk kareuna ka gadôh ubit, paléng-paléng 5 thôn, meunyoe jawatan keuchik nyoe 6 thôn. 6 thôn, habéh 6 thôn, ubit lom teungku. Meunyoe piléh kali keudua memang peutahan, ka keunan mana hana teungku. Jadi di Allah Taala pajan rayeuk, pajan gadôh, padahai gadôh rayeuk Tuhan, hana gadôh rayeuk. Pakon? Kareuna bak Allah Taala han gadôh rayeuk nyoe kareuna troh rayeuk, kareuna kon ka gadôh ubit. Peue cit rayeuk kareuna hana ubit, itulah kamal. Meunyoe meunan, taneuk mita toh na manusia, toh na hamba nyang sempurna, meusti tawatan. Nyang sempurna tetap Allah Taala. Meunoe teuka geutanyoe sudah beda Allah dengan alam. Sudah memang yakin geutanyoe. Nyoe nan peue makna jih? Bak Allah Taala ma la yaliqu billah, han layak barang nyan bak Allah Taala. Peue makna han layak? Artinya jiduek barang nyan hana layak pakon? Zat-zat sempurna, jiduek sifeuet-sifeuet kureueng. Zat-zat kureueng, jiduek sifeuet-sifeuet kureueng, nyan nyang cocok. Na ukur ku. Geutanyoe ureueng jak u blang, tapakèk bajèe jah tajak u blang, carông bangai. Bangai kah? Nyang carông pakri, jak u blang, jak u keubon, sôk bajèe tuha, nyang carông. Pakon? Geutanyoe ureueng keuneuk peubuet kuto, tasôk bajèe kuto, cocok teungku. Beudôh sôk bajèe jak u blang, jak kantô, bodoh teungku. Jadi, meunyoe meunan, pakri cit Allah Taala adalah zat nyang sempurna, harôh neumeusifeuet deungon sifeuet. Geutanyoe zat adalah zat kureueng, meunyoe tameusifeuet ngon sifeuet sempurna, nyan ka cok pakaian gob. Pakri cit geutanyoe ureueng kureueng, harôh meusifeuet ngon sifeuet kureueng. Bodoh lôn, adak na teumé. Ubit lôn adak rayeuk, gasien lôn adak kaya, leumoh lôn adak teuga. Iduek sifeuet nyan? Meunyoe nan teuh nyang beungèh teuntèe kheun, ipeugah lagèe tadi, peue ipeugah lagèe keu tadi. Geutanyoe ureueng gasien, nyan pokok, teuntèe kheun gasien droe, ngon kheun kaya droe. Geutanyoe ureueng bangai, adak nyan teuntèe kheun bangai, teuntèe kheun carông, teuh mangat teuh. Mangat teuh teuntèe kheun keu tadi droe ureueng carông, baru mangat teuh. Hai beungèh kan? Nyang beutôi droe ureueng carông, ubit alhamdulillah ka geuteupeue lagèe tadi peugah. Ada droe dah damai dulu. Baik, baik meh, kai peugah buet ngon peugah gasien, laju tunoe dah hana peugah rayeuk ngon carông. Jadi, antara kai peugah buet nyang kon buet tanyoe, nyan peugrôp. Ngon nyan digrôp teuh, ureueng dipeugrôp sehingga ngon nyan beuhe, ureueng dipeugrôp ngon nyan datang sifeuet. Bak ujong meulah. Geukheun teuk sifeuet nyoe hana gèt hana teuh. Ban pakri cit, bèk ipeugrôp geutanyoe. Adak ipeugah carông that pih, beuteuyakin, lôn kon ureueng carông, pakon kareuna hana lé bangai. Meunyoe eunteuk gisa trok lam. Bangai. Hana that lam sanyong sikrek teulen, kupai duek carông. Nyoe bagi tamè toilet dan dor. Bagi tamè. Walam yumassilu li sifatin nafsiyati min sifatihi ta'ala illa bil wujud. Walam yumassilu li sifati an lin nafsiyati min sifatihi ta'ala illa bil wujudi. Dan tidak adalah memberi contoh oleh ulama-ulama kalam bagi sifat nafsi daripada segala sifat-sifatnya Allah Ta'ala yang lain hanya dengan sifat wujud. Artinya, toh nyang na sifat jitunyok kepada droe zat. Laén nibak ngon wujud na hana. Laén nibak nyan peue cit, jitunyok kon sifat untuk subut zat, tetapi adalah jitunyok sifat untuk peue atra nyang na dan peue atra nyang hana makna. Lé qidam maka sampai wahdaniyah jitupeugah peue atra nyang hana. Lé qudrah sampai kalam dinyatakan peue atra nyang na. Meunyoe meunan, na bak Allah Ta'ala dan toh nyang hana bak Allah Ta'ala, beuyakin sigoe teungku, na nyang na bak Allah ngon hana nyang na, nyang hana bak Allah Ta'ala, nyoe kon kareuna peutukaran. Makna peutukaran, kon Allah Ta'ala kaya lagée tapeugah bunoe kareuna ka hilang miskin. Teutapi kaya bak Allah na dan miskin bak Allah hana. Sidroe bak Allah na, meubileueng-bileueng bak Allah hana. Rayeuk bak Allah na, ubeuet bak Allah hana. Meunyoe nan barô geukheun kamal, sigoe na dua peuet. Muphom sigoe na dua peuet, nyoe na, jih hana. Wujud sampai mutakallim, wajéb na bak Tuhan. Lawan wujud sampai lawan mutakallim, mustahil bak Tuhan nangko. Nyan soe Tuhan nangko? Hana bagi bak tanyoe nangko. Bak tanyoe adalah tuha saboh, muda saboh. Mulai phon umu 18 sampai umu 50, carông sabe. Sama dengan jih, nyan kira-kira jih lheueh gadôh walau dan seterusnya. Meunyoe nan, nyang geukheun kamal subut adalah sempurna, nyang geukheun kamal nafi kureueng. Adapun subut sempurna kareuna ka gadôh kureueng, atau subut kureueng kareuna ka hana lé sempurna, nyoe kon abadi. Hana geukheun adalah sifat nyang jroh. Meunyoe nan bak Allah Subhanahu wa Taala peue atra, laén nibak bak wujud peue atra nyang na tamong lam sifat nafsi hana, malah qidam, baqa sampai troh wahdaniyah. Itu sifat nyang menunjukkan peue atra nyang hana, dan kudrah, iradah sampai kalam menunjukkan peue atra sifat nyang na bak Allah Taala. Sudah. Kemudian, pengertian nyang ka tapeugah meunoe itu adalah sifat salbi, sifat nafsi. Kemudian, wasifatus salbiyatu hiya al-khamsah allati dzakaraha Syekh ba'du. Allati dzakaraha Syekhu ba'dal wujudi. Ba'du. Wasifatus salbiyatu hiyal khamsu allati dzakaraha Syekhu ba'dal wujudi. Nah, betul itu. Dan segala sifat salbi yaitu lima. Toh limong nyang telah menyebut akannya lima oleh Syekh pengarang kitab, pajan limong tersebut ba'dal wujudi, sesudah menyebut lafaz sifat wujud. Wujud salbi itulah limong ba'dal wujud. Kon limong terhitung bak wujud. Tetapi lheueh nyatakan wujud, limong jih, limong ba'dal wujud. Meunyoe roh-roh wujud, nam hitungan ngon jih niko. Jadi satu, kheun bak ureueng hideh meunoe, bak phon that, wa hadhihi sittu, hideh geukheun nam, hinoe geukheun limong, geukheun nam roh wujud-wujud, geukheun limong ba'da wujud. Di bèk krek-krok pakai gagah sapu bagah. Kemudian segala sifat salbiyah, yaitu sifat salbiyah banmandum jih itu limong, toh limong, allati dzakaraha syekhu, ka lheueh sebut. Pajan teusebut limong boh nyoe, ba'dal wujudi, sesudah menyebut sifat wujud. Meunyoe nan toh qidam, toh baqa, toh jih. Fal qidamu ibaratun an nafil adam as-sabiq lil wujud. Fal qidamu ibaratun an nafil adami as-sabiqi lil wujudi. Nyak teutuoh peue makna qidam. Oh, ka awai na. Jeuet cit peue makna ka awai na. Seudia. Jeuet cit peue makna seudia. Phon kon na, jeuet cit peue makna phon kon na. Jadi makna jih walaupun ka na meupeuet macam, seudia, ka awai na, phon kon na, peuet macam nyang ka na, tapi nyang makna jih pakri, anda teusimpul harôh dalam kata-kata nyang satu nyang muphom tu. Peue makna qidam? Yaitu ibaratun, satu pengertian, satu pengalihan bahasa nyang geulantoe geukheun nafiyul adami as-sabiqi lil wujud. Nyang geukheun qidam peue makna? Makna qidam nafiyul adami as-sabiqi lil wujud. Geulantoe geukheun nafiyul adami as-sabiqi lil wujud, geukheun qidam. Nak naik jeumpun tu. Toh nyang kheun seumayang tu. Niet, beudiri, rukuk, i'tidal, sujud, pulang-pulang, saleuem. Dan geutanyoe di ureueng hon jak, peue jaweueb? Jak seumayang tu. Hana kheun jak dong, jak niet, jak rukuk, jak i'tidal. Hana kheun tu. Ha, panyang that kheun panyang. Jadi inilah pekerjaan ibarat, geulantoe. Geulantoe kheun dong, niet, rukuk, i'tidal, ujong saleuem, kheun teuk seumayang. Geulantoe kheun adalah nafiyul adami as-sabiqi lil wujud, geukheun qidam. Peue makna jih? Nafiyul adami as-sabiqi lil wujud. Sifeuet hana sibeulom na, hana bak Allah. Sifeuet hana yoh gohlom na, hana bak Allah Taala. Nyang singkat kata, sifeuet hana, hana bak Tuhan. Sifeuet hana, hana bak Allah. Cuma adakala jiduek sifeuet hana yoh gohlom na, adakala jiduek sifeuet hana bak ujong na, adakala jiduek sifeuet hana i teungoh na. Nyang peunteng bak Allah Taala hana sifeuet hana. Hana yoh gohlom na geukheun qidam. Jiduek hana bak ujong na geukheun baqa. Jiduek hana di teungoh na, peue kheun? Hana yoh gohlom na muphom, ha? Baroe bodoh nyoe cara. Hana bak ujong na muphom, baroe nyoe cara teungoh bodoh. Hana teungoh na? Ulang ni. Ha. Pane kita cucu teungoh tapeugah nyan hana tapeugah peulaén nyoe. Nyang teungoh tapeugah nyan peulaén hana tapeugah nyoe. At-ta'muru alif lam mim wan nasi ajmain. Teungoh takheun alif, takheun lam. Hana teungoh lam. Hana alif, hana mim, teungoh mim. Hana alif lam nyoe. Di Allah Taala pakri, hana nyan nyoe. Ya, ikheun duek hana teungoh na nyoe. Geutanyoe teungoh teungeut hana jaga. Ya, teungoh iem hana peugah haba. Bak Allah Taala hana nyan nyoe. Iem han. Peugah haba leubeh hana iem nyoe. Hana iduek sukut bak Allah Taala. Yoh gohlom meukalam hana Allah Taala neuiem. Bak ujong peugah hana neuiem. Teungoh peugah haba hana iem. Geutanyoe teungoh peugah haba na iem nyoe. Muphom teungoh peugah haba na iem nyoe. Na nyoe, teungku-teungku dan saudara sekalian. Nyoe bak kalian keunan, na teungku-teungku lom nyoe. Pane, hana nyoe. Saudara-saudara teungku-teungku nyang na lé sekalian jih, an bak ujong teungku. Nyoe troh hana teungoh na nyoe. Bak Allah Taala hana meunan. Ada alif, lam, mim, awai neukheun alif, nyan neukheun lam, nyan neukheun mim. Nyan tangan troh nyoe nyoe. Maka geukheun tutoe Allah hana huruf, hana kalam, hana suara. Hana lafaz. Meunyoe meunan, qidam adalah ibarat daripada nafi adam as-sabiq lil wujud. Peue makna ibarat? Geulantoe takheun nafiyul adami as-sabiqi lil wujudi, geukheun qidam. Toh qidam, nafiyul adami as-sabiqi lil wujud. Hana iduek hana yoh gohlom na. Peue atra hana, ureueng gampông nyoe. Hana iduek hana, hana iduek bodoh gohlom carông. Hana iduek rayeuk ubit gohlom rayeuk. Hana iduek memang nyang ka miskin gohlom kaya. Hana iduek hana yoh gohlom na. Itu makna qidam. Meunyoe meunan, na Allah kon kareuna hana lé hana. Ka sudah. Geukheun teuk qidam seudia. Ka awai na. Artinya peue makna ka awai na? Sama dengan kon nisbah, kon bandeng ngon peulaén awai na Tuhan. Peue cit Allah na, subut na bak Allah. Allah taakui na bak Allah Taala, itulah subut. Maka geukheun dalam Quran geulantoe qidam, geulantoe qidam, awwalu wal akhiru. Huwal awwalu. Meunyoe lahé jih huwal awwalu, Allah nyang paleng awai, kon bandeng ngon peulaén. Wal akhiru, Allah nyang paleng ceuet, kon bandeng ngon peulaén nyoe. Bandeng ngon donya awai Tuhan. Bandeng ngon donya dudoe that Tuhan habéh donya, habéh donya Tuhan geulak habéh. Hanjeuet meunan nyoe. Pakri cit huwal awwalu wal akhiru, wujud nyang na bak Allah Taala adalah permulaan posisi Allah dalam posisi wujud, penghabisan Allah dalam posisi wujud. Hana kira-kira sebelum wujud jih nyoe Adam, dan hana pada ujong wujud akan geurumpok dengan Adam. Hana bak Allah Taala. Kemudian, wal zahiru wal batin. Makna wal zahiru wal batinu, sebelum Allah neupeudeuh droe neuh di na carông bak donya, na Allah, na. Sebelum Allah neupeudeuh droe di na carông bak neupeugöt carông Tuhan, carông. Sebelum Allah neupeugah neuleubeh na padit droe droeneuh nyan sidroe, sidroe. Allah kalau neupeugöt alam sapeue pih, kalau neupeudeuh bak geutanyoe, padit droe? Sidroe. Carông? Carông. Lheueh neupeugöt alam, padit droe Tuhan? Sidroe Teungku. Bèk yue gohlom peugöt, sidroe lheueh peugöt ramé-ramé teuk, "Wa huwa ma'akum," lôn teumpat ngon droe. Jadi meunan "Wa huwa ma'akum," bèk meunan muphom lôn sajan ngon Tuhan Teungku. Meunyoe lagèe nyoe hana wal batinu, yue gohlom peugöt alam sidroe Tuhan, lheueh peugöt alam ramé-ramé teuk Teungku. Padit droe Tuhan, padit droe nyoe Teungku. Hanjeuet Teungku. Jadi makna wa huwa zahiru wal batinu, sebelum Allah menjadikan, mempernampakkan alam, Allah teuga, Allah carông, Allah sidroe, Allah, Allah mandum. Antah lheueh neupeugöt alam pih lagèe nyan. Ka balek. Yue kalau neupeugöt alam Tuhan na di ateueh. Hana, pakon jih hana di ateueh? Karena gohlom na ateueh. Di miyueb gohlom na. Luwa gohlom na. Dalam gohlom na. Lheueh neupeugöt alam? Lheueh neupeugöt alam. Meunyoe ka takheun dari langèt nyoe di ateueh. Na mantong wa zahiru wal batinu. Ateueh Tuhan hana teumpat, yue gohlom peugöt alam, yue peugöt alam, tapi hana watèe lé nyoe ka meuteumpat. Nyang mana dulu? Ha, hanjeuet, meunyoe ka meunan pakon jih meupat nyoe. Jadi kan ayat Quran meuiman, wa zahiru wal batinu, meuiman lé nyoe. Ha, beuleuheun nyoe, alam teungoh rampak that nyoe. Ha. Awwalu wal akhiru na, wa zahiru wal batin ka kon lé. Allah Taala yue gohlom neupeugöt alam pat, hana teumpat. Jinoe ka meupat, ka kon nyoe. Jadi meunan, huwa zahiru wal batin dan awwalu wal akhiru di antara makna begitu. Mudah-mudahan tayakin yue gohlom neupeugöt sapeue Allah hana model, jinoe pih hanjeuet model. Yue gohlom neupeugöt sapeue Allah hana teumpat, jinoe pih hanjeuet teumpat. Yue gohlom peugöt sapeue Allah Taala hana masa, jinoe pih hanjeuet na zameun. Kiban gét thon. Peue gét thon nyoe? Yue gohlom neupeudeuh alam hana meuteumé potongan, watèe neupeudeuh alam bèk tapeusah ngon potongan nyan. Meunyoe tapeusah ngon potongan nyan, sama dengan dia adalah ka kon lé sidroe Tuhan. Kudus, ka sama na model nyoe. Dan kemudian inilah qidam wal baqa ibaratun an nafyil adami al-lahiqi lil wujud. Sedangkan makna baqa, sedia, itu juga ibaratun keu geulantoe. Geulantoe peue? Nafyul adami al-lahiqi lil wujud. Geulantoe geupeugah adalah nafyul adami al-lahiqi lil wujud. Hana meurumpok deungon hana bak watèe lheueh na. Nafyul adam al-lahiq lil wujud. Sifeuet hana nyang jak meurumpok deungon barang na, sifeuet hana nyoe hana. Sifeuet hana nyang iduek yue gohlom na, hana. Sifeuet hana jak meurumpok deungon nyang ka na, hana. Meutinggai teuh na keumbali. Maju keue meurumpok ngon na. Maju likot meurumpok ngon na. Pakon geujak meurumpok sifeuet ngon na? Karena bak Allah Taala ban dua pat hana sifeuet hana. Qablu hana sifeuet hana, ba'du hana sifeuet hana, halu hana sifeuet hana. Bak geutanyoe adalah sebelum na iduek hana, bak ujong na iduek hana, i teungoh-teungoh na, na iduek hana. Bak geutanyoe. Sudah. Wal mukhalafatu ibaratun an nafyil mumasalah lil hawadis. Sedangkan makna mukhalafah itu ibarat daripada nafi mumasalah lil hawadis. Artinya, mumasalatu lil hawadisi bak Allah Taala nafiyun. Sama dengan makhluk, bak Allah Taala sifeuet sama hana. Iya, bak Allah Taala peue atra nyang hana? Sifeuet. Sifeuet sama hana, keu hana sama tu. Sifeuet sama hana, keu hana sama. Na beda? Pat beda? Meunyoe hana sifeuet sama ngon hana sama, kiban? Kiban? Nyan hana sama, hana lahé. Ya. Cuman hana sabe ngon nyan. Hana sifeuet sama, hana lahé nyan sama ngon nyan. Kiban? Nyan jeuet tapeugah Allah hana sama ngon peue laén. Bak Allah hana sifeuet sama ngon peue. Potongan bak Allah hana na potongan. Meunyoe na potongan, kon sama. Meunyoe na potongan, kon sama. Na sifeuet sama. Nah. Oh, akhé meuteumé sama-sama. Model. Apakah bak Allah Taala hana sama model? Peue model hana na? Model hana na. Model hana na, Teungku. Keu hana sama model, Teungku. Meunyoe hana sama model, hana peue. Nyan alam, nyoe Allah, tapi nyang bèk penting sama, Teungku. Ka, Teungku. Pakri cit kira-kira sifeuet sama hana. Geutanyoe meujaroe Allah. Hana sa jaroe Allah meujaroe nyoe? Nah, Allah na jaroe, tapi bèk sang geutanyoe nyang meuri jaroe Tuhan. Nyoe na model keuh? Allah na model, peue model? Nak mari licin biôh. Kiban tu lah. Model hana. Jadi, bukti Allah Taala hana jaroe. Selamat malam baru karim. Hana jaroe, hana gaki, bukan meunan tu. Maha suci Allah Taala. Hana, Teungku, hana sa, Teungku. Meunyoe hana sa, potongan hana sa. Bak jeuet jih sama. Moto nyang yuem 2 miliar, ureueng peugöt bahan na payah beuna? Payah. Moto nyang ngon 150 juta? Na payah beuna? Na sama? Sama, sama bak bahan, sama bak na. Andai lheueh na? Hana sama, ya. Kok hinan na? Nyan sama moto nyang 150 ngon 2 miliar nyoe sama. Sama apa? Bak na. Lheueh na? Hana sama. Meunan hana sa Tuhan ngon geutanyoe, Teungku. Hanjeuet. Hanjeuet, Teungku. Sifeuet sama bak Allah, hana bulat, hana tunduk, hana rayeuk, hana panyang. Sifeuet nyoe hana beutôi. Inilah makna laisa kamitslihi dalam Al-Quran. Bahkan dia kan biasa ada baca-bacanya, laisa kamitslihi, hana laisa kamitslihi, laisa mitsluhu, ya. Allah tidak ada model. Nyan leubeh beureuséh. Man peue cit, yadun yaliqu bi, wajhun yaliqu bi, jaroe nyang cocok ngon jaroe droe Tuhan. Jaroe bak Tuhan nyang cocok droe mana putra. Nyan keu mana jih tu? Muka putra. Bèk jaroe na, tapi meunurot droe keu Tuhan. Muka na meunurot droe keu Tuhan. Sama dengan bak Allah na model. Cuma nyang beda Allah ngon geutanyoe model. Beda. Pantah keu ureueng kaya ngon ureueng gasien, kan? Jadi, meunyoe nan kuasa nyang neupeugah lé Teungku disinoe, yaitu nyang geukheun mukhalafatuhu ibarat an nafyin mumassalah. Asal kita tu. Sifeuet sama hana bak Tuhan. Kon hana sama. Meunyoe hana sama adalah laén, sifeuet sama na, Teungku. Tapi hana sama. Sifeuet sama, nyoe beuna ureueng peugöt, jih na ureueng peugöt, nyoe beuna bahan, jih, tapi hana sama, pakon? Karena laén bahan, Teungku. Tetapi sifeuet sama, meunyoe meunan moto jih kira-kira, moto nyoe hanjeuet keu nyan. Lagèe moto nyan hanjeuet. Lagèe beunda nyan hanjeuet. Jadi, toh nyang kheun mislun, na bulat, na rayeuk, na ubeut, na lipéh, na teuduek, na keureuk, hana sapeue bak Allah Taala. Sehingga takheun kiban Allah lagèe buleuen, hanjeuet, na model. Kiban Allah lagèe mata uroe, hanjeuet, na model. Kiban Allah Taala lagèe manusia, hanjeuet, na model. Kiban Allah Taala, hana model. Pakon keu hana model? Ci beu teumulia akai keu dia bodoh tu. Ha? Hana bahan baru tu, karena jeuet model bak ci pinah bahan tu. Pinah seumén, pinah anoe, pinah batèe, pinah beusoe. Cuma model tamè ci beugöt. Nah, berarti jeuet model bak bahan. Sedangkan Allah Taala bunoe hana bahan, qiyamuhu bi nafsihi tu. Meunyoe meunan, meunyoe tapeugah Allah Taala na model, mau tidak mau sudah kita akui Allah na bahan. Meunyoe ka takui Allah na bahan, sama dengan hana lé mukhalafatuhu. Meunyoe hana lé mukhalafatuhu, kana sifeuet mumasalatuhu. Nyoe ka sifeuet mustahil bak Tuhan, ka keu Tuhan. Ini payah yakin payah. Sang-sang hana peue-peue Teungku. Tapi peue Teungku, rayeuk peue Teungku. Rayeuk peue. Dan kemudian qiyamuhu bi nafsih itu ibarat daripada nafi iftiqar. Meunoe mumasalatuhu lil hawadith. Kemudian wal qiyamu bin nafsi. Qiyamuhu bi nafsih pakri ibarat daripada nafi iftiqar ilal mahalli wal mukhassis. Allah Taala hana meuhajat keupada mahal dan hana meuhajat keupada mukhassis. Nyang ka geutanyoe peumakna, Allah hana meuhajat keupada mahal, teumpat. Hana meuhajat keupada mukhassis, yaitu ureuëng peujeuet. Ada tapeugah rinci bacut surah, kiban Tuhan hana meuhajat keu teumpat, hana meuhajat langét bak teumpat duek. Hana meuhajat kira-kira ureuëng peugét. Meunyoe meunoe makna, nyoe ka meugeusé. Kon meunan hana meuhajat keu teumpat. Beutôi, tapi ka meugeusé. Nyang keuneuk peugah nyoe kon kira-kira Allah Taala deh ka lheueh takui na. Na Allah hana sama. Na peulaén na teumpat, na Allah hana teumpat. Kon na peulaén meuhajat keu teumpat, na alam meuhajat keu teumpat. Ujong nyan tu. Pakon keu jeuet Allah hana meuhajat keu gob? Pakon geutanyoe meuhajat keu gob? Sabab bak tuboh geutanyoe na gob. Nyan geutanyoe udeb. Pakon gob, watée taduek beuna aleue bak duek. Aleue nyoe droe teuh gob. Watée takeumeungieng pakék mata, mata droe teuh gob. Gob. Punyueng? Gob. Idong? Gob. Jaroe? Gob. Droe teuh. Kai nuhak kalau diberi droe teuh. Tapi droe teuh. Bukan kalau diberi droe teuh. Nyoe gob teuh. Takeumeungieng jitôb mata deuh. Ha. Nyoe na dia meuhajat nyoe gob teuh. Takeumeundeungoe itôb punyueng han deuh nangku, takeumeujak ikat aki han deuh nangku. Sama dengan meungangat bak geutanyoe na gob, dah gob, na tu asoe, na tuleueng. Jeuet manusia kan pakék bahan. Nyoe bahan gob ukeue nangku. Maka meungingat geutanyoe na gob sajan teuh, antée lheueh na teuh meuhajat keu gob. Nyan rumoh nangku. Pakon geutanyoe meuhajat keu gob, sabab sajan geutanyoe dah gob. Bahan jeuet nyoe gob kira nangku. Tapi Allah Taala hana meuhajat keu gob, sabab bak Allah Taala hana sudah tentu peunden. Nyoe hana gob bak Tuhan nangku. Ya. Hana bahan, hana kiabu. Maka keupeue meuhajat keu gob, keupeue mata ngon keumalon, keupeue aki ngon jak, keupeue teumpat padub, keupeue na paleng arah padub. Keupeue. Man pakon keu jeuet Allah Taala hana meuhajat keu gob, karena bak droe Allah, bak wujud Allah hana gob. Nyang teuingat. Pakon geutanyoe meuhajat keu gob, sabab sajan geutanyoe na gob. Nyoe bék na sapeue, bék na beusoe, bék na anoe, bék na batée, bék na, bék na. Na peureulée tanoh bak peugöt tamé. Keupeue hana lampôh bae. Peugöt tamé na peureulée tanoh. Tapi bahwa ka geukueh uruek uroe phon geupeugah dari kutoh nyoe pat teukueh peubisi. Keupeue nyoe? Nyoe keuneuk peudong tamé kheun. Nyoe nyang droe ka keuneuk peudong tamé kheun. Peue jih keuneuk peudong? Keuneuk peudong bahan nyang na lam tamé nyoe. Sangkira bék na bahan jeuet peugöt tamé hana bahan, hana payah lampôh. Tamé nyang hana bahan, hana payah lampôh. Allah hana bahan peubuet cot arah. Itu pun lah kan? Ha, ya tengku yang penting ke jinoe. Berapa? Nyang droe deungoe. Asai nyang keu gob nyang droe. Hayawanun natiq nyang ureueng. Maka geutanyoe buet-buet kan? Nyan keuh jih, jih na tapi dia ureueng memang yue peugöt timphan, toh timphan, kampung, tapi dia dah peugöt nyan, kalau timphan, nyan contoh dia kan. Nyang dia bukan ureueng, contoh ureueng. Nyang ureueng hayawanun natiq, teumikir ngon ulèe, pikir bergerak dengan rencana, kon lagèe jeuem, kon lagèe kalkulator, nyan ureueng. Tapi meunyoe lagèe jeuem, dia pasang baterai jak, nyan kon ureueng. Ada teutegon dua kali dua sama dengan sama, itu biar peuet, nyan kon ureueng. Ureueng bakri. Iban lagèe kalabét? Ha, nah, hayawanun natiq, mutaharrik bil iradah, tafakkur bil quwah. Itulah insan. Nyan toh ureueng lam ulèe dalam dunia. Contoh alat lain ibu. Ya. Nyang keuneuk hana teupeue droe dalam tu. Ha. Jadi, meunyoe meunan, inilah nyang makna jih Allah Taala qiyamuhu la hajata ilal mahalli. Jadi, la hajata ila mahallin wa la hajata ila mukhassisin, bèk tabumakna hana meuhajat keu teumpat, keu langèt, keu nanggroe, keu tanoh. La hajata ila mahallin, hana meuhajat keu bahan untuk nyak jeuet that. Bahkan lam mandum kitab geutuléh, "La hajata ila mahallin, ai ila dzatin ghaira dzatih." Itanyoe untuk na teuh meuhajat keupada mahal. Peue mahal? Neupeugét lé Tuhan min tinen, neupeugét manusia daripada tanoh. Atau nyang kemudian daripada dasar manusia min tinen, min ma'in mahin, neupeugét dasar manusia. Mengingat jeuet geutanyoe daripada tanoh barô na geutanyoe, maka dari jeuet geutanyoe peureulée keu gob pat taduek, pat taéh, pat tajak. Mengingat geutanyoe neupeujeuet lé Allah Taala nyang ka langsong bak tanoh, min ma'in mahin, daripada bibit ureuëng chik teuh, maka nyan juga barang laén keu geutanyoe, maka dari nyan meuhajat keu laén. Allah Taala la hajata ila mahallin, ada nyang hana. Peue bahan jeuet keu Tuhan hana. Ka, meunyoe bahan hana, ureuëng peugét dah peureulée. Hana payah peureulée deh. Nyoe nan Allah Taala hana bahan, nan soe peugét Tuhan, peugét nyang tameh hana payah bahan, keupeue tukang. Jadi meunyoe ka kheun na bahan, tukang mau tidak mau. Bahan teutumpok tukang hana, han jadi. Tukang tiep uroe geujak bahan hana, hana jadi. Bak Allah Taala bahan hana, tukang hana payah tanyong. Geukheun teuk qiyamuhu binafsih, yaitu kira-kira la hajata ila mahallin wala ila mukhassis. Bahan hana bak Tuhan, ureuëng peujeuet mau tidak mau hana. Ka beda ngon nyoe. Ha, inilah makna jih qiyamuhu binafsih. Wal wahdaniyah ibaratun an nafi ta'addud fi dzat was sifat wal af'al. Sedangkan makna wahdaniyah itu adalah ibarat keu geulantoe geukheun nafiyut ta'addudi, hana meubileueng-bileueng bak zat, hana bileueng-bileueng bak sifeut, hana bileueng-bileueng bak buet. Zat Allah hana bileueng-bileueng, kon sa dua. Wujud zat hana unsur bahan, hana tarkib. Geutanyoe na bileueng-bileueng, tapeugét simphan saboh, tapi bahan na bahan pokok. Walaupun saboh tapeugét simphan, ka bileueng-bileueng, na teupông, na u, na pisang, na ôn. Lam u na zat u, lam teupông na zat peulaén, lam pisang na zat peulaén. Saboh simphan mungkin meuribée ka na bahan dalam. Maka nyoe adalah kon satu. Meunyoe nan wahdaniyah, la ta'adduda fi dzat. Jeuet wujud Allah Taala hana teususun daripada bahan. Meunyoe hana bahan, hana potongan. Meunyoe hana bahan, hana cok teumpat. Mau tidak mau, dengan sendirinya. Meunyoe hana bahan, hana meuhajat keu ureuëng beugét. Inilah makna la ta'adduda fi dzat. Dan hana meubileueng-bileueng bak sifeut, Teungku. Ini nyang bileueng-bileueng sifeut, Teungku. Alif meurunoe, an-nau'ul awwalu sampai bak 13. Meurunoe fa la yafi'lu, kiban fi'il mudhari', kiban fi'il madhi. Meurunoe peulaén, baru jeuet takheun bi Zaidin. Kira-kira keu na meurunoe bisa jadi bi Zaidan, bi Zaidun. Adapun bisa jadi bi takheun, Teungku. Ya. Ha. Meunyoe meunan, Allah Taala pakri la hajata, hana bileueng-bileueng bak sifeut. Pakon teuga? Karena memang normal darah. Pakon teuga? Karena hana kaku. Pakon karena carông? Karena cerdah, hana pajoh kira-kira susu gét. Bah, tanyoe na tanya, bak Allah Taala hana ta'addud bi sifat. Meunyoe meunan, sifeut Allah Taala hana bileueng-bileueng. Makna hana bileueng-bileueng adalah dalam satu sifat. Hana sie kudrah, hana sie wujud, sampai mutakallim nyoe ka bileueng-bileueng kheun. Meubileueng-bileueng sifeut nyang na bak Allah Taala nyang kheun hana ta'addud pada sifeut, kudrah hana dua boh kudrah, iban dua boh kudrah. Nyoe binoe pluek, meunyoe tijik teucok teunaga phon bak tinggai pluek. Dan beudôh tinggai pluek nyoe. Bak lôn cok can tu cok barang nyoe di na teunaga lôn siap. Kan sampai jak cok nyoe. Meunyoe tinggai barang 10 kilo. Hana lagée umpama lom. Balek macam tu. Na keu karah nyang ka rapoh that, untuk picék jih wina cok teunaga nyoe. Na neubatée sineuk untuk péh jih wina cok teunaga. Dua boh kudrah nyoe. Na kudrah péh neubatée ngon picék keu karah beda. Bak Allah Taala, peugét keumeung ngon peugét gunong saban. Hana beda. Muphom ke? Itu nyoe tateupeue barang nyang mudah geukheun daruri, dua kali dua peuet. Dua tambah dua, ilmu daruri. 12,5 kali 17,5. Nah, itu. Nyoe kan daruri, kan nadari. Kalau dengan luar ilmu tu. Ha, payah fikir payah macam tu. Bak Allah Taala hana model nyoe. Yang paling payah dan yang paling puih menurut tanyoe bak Allah sama. Yang paling rayeuk dan paling ubit menurut tanyoe bak Allah sama. Pakon? Karena kerja Allah kon ngon anggota. Kerja Allah ngon sifat Allah. Kemudian inilah kira-kira sifat wal af'al. Dan hana bileueng-bileueng Allah Taala bak buet tu. Hana bileueng-bileueng buet Tuhan. Buet Tuhan hana bileueng-bileueng. Buet nyang ka neupeubuet lé Tuhan, bileueng-bileueng niko. Kudrah Allah hana bileueng-bileueng niko. Asar kudrah, Hai bilieng, bilieng, anoe laôt, bilieng mantong Teungku. Nyan anoe likot kon kudrah Tuhan Teungku. Nyan asar kudrah. Jadi sama dengan sifeut Allah hana bilieng-bilieng dan buet Tuhan hana bilieng-bilieng Teungku. Hana bilieng-bilieng kira-kira jih bak na seumeugöt, hana bilieng-bilieng kira-kira jih alat bak na seumeugöt, pakri cit. Hana bilieng-bilieng peugöt, ureueng nyoe peugöt nèk, thô ukeue peugöt ayah, thô ukeue sigoe teuk peugöt aneuk, thô ukeue sigoe teuk peugöt cucoe. Na meunan? Hana. Pakri cit dari Nabi Adam sampai sigohleuek, daf'atan wahidah, sigoe peugöt. Bak neupeugöt sigoe, bak deuh barang neupeugöt, ya, ka hana lé sigoe, nyoe dah bumbon. Jadi adalah Allah dan sifeut Allah hanjeuet kira-kira na taqaddum ta'akhur, tetapi asar sifeut, ya, dah bumbon. Nyang hanjeuet adalah peugöt meutahap. Deuh barang peugöt, hana sigoe pun deuh bak neupeugöt, carông peue padum. Kuéh, peugöt kuéh, dua peugöt kuéh. Lagot 100 boh siuroe. Adak teubiet barat kupi ban 100 beudôh larat. Hana, hana, Bu. Paléng na 20 beudôh. Pakon? Nyang peurtama, beu runyong umat nyang laén. Dan nyang keudua, politik meudekat bagi ureueng laén jatan di tabla kan. Am nyoe nit, oh, lori nyoe, dah tadi, duk salam tu, nit lawan tu. Jadi, sama dengan peuteubiet menurut keperluan tu. Hana peureulèe peuteubiet mandum, hana peuteubiet lé Tuhan. Golom peureulèe neupeugöt lé Allah Taala, ureueng plah, gajah ureueng plah, plah, peue nyang teuntèe, peue nyang peugöt ureueng. Neuteupeue, binan kayèe, binan teunaga ureueng, dua uroe plah ka bicah, peue peugöt teuntèe. Neuteupeue lé Tuhan, bak ujong ureueng ka keunyeh, meunyoe hana ié RBT rumoh jih, ié jak bak khauri, peugöt udép RBT ni. Jameun dipat Nabi Adam di India, ho Mekah nyang teumpat. Jak Mekah ni kan. Jadi nyoe meunasah nyoe meunasah jih hai, peue nyang jak, hana ngon jak. Maka karena nyan that neuteupeue lé Tuhan, udép teuk ureueng peugöt honda, udép RBT, peugöt na satu persatuan jak-jak. Jadi meunyoe nyan kon cara ureueng jinoe, kon bodoh. Beurawa, hana peureulèe. Meunyoe phon kon nyan nyang bodoh. Jadi, kita nyoe nyang kajak kuasa, bangai ureueng awai, jiplah kayèe ngon bijawak. Tahu nan, cara ureueng awai tu. Dum nan bangunan tu, ngon bijawak getah. Kadang kita pun kena ingat, meunyoe kita ureueng awai tu, ngon peue tamak ni, ngon beko. Padum goe kita pun lagi tamak ngon beko, padum droe kita pun tamak ngon bahu ureueng tu. Ni that rhot bak jih tu, tanda cara tu. Nyan meunyoe peugah cara umat. Ha. Jadi itulah, kali-kali bodoh ureueng awai tu. Anci anak tu. Dum nan le geupeugah, nyoe boh manok geuikat teumai nyan kan. Tapi han beurôh. Jinoe, itulah makna jih Allah menjadikan tidak ta'addud di dalam fi'il, tetapi adalah ta'addud di dalam asar fi'il. Meubileueng-bileueng daripada taksir kudrah boleh. Tapi kudrah Allah, nyoe nan kudrah Allah hanjeuet bileueng-bileueng dan kudrah Allah, sifeut Allah hanjeuet lekang ngon zat. Hanjeuet minah sifeut bak zat. Meunyoe nyang minah ngon zat, peue cit asar sifeut. Asar nyan lekang. Kudrah hanjeuet lekang. Bèk na pikeran iminah sifeut bak zat. Allah zat, Muhammad sifeut tu. Nyan ka iminah sifeut ho Muhammad tu, nyan hanjeuet tinggai Tuhan hana pernah. Tapi peue cit Allah zat, Muhammad sifeut, peue makna? Kon sifeut Allah nyang ka ijok Muhammad tu. Tetapi itulah asal sifat. Sesat oleh. Ha, inilah makna jih nyang ka dinyatakan esa Allah fi dzati, fi sifat wal af'al. Ban nam boh nyan, wa kullu hadzihil manfiyat la taliqu billahi jalla wa az. Kullu hadzihil munfiyati, semua nyang nafi nyoe, qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah, makna jih ban-bandum sifeut nyang jitunyok keu nafi tanyoe, kon sifeut nyan hanjeuet na. Tetapi adalah sifeut nyang jitunyok lé jih hana awai, hana dudoe, hana akhé, hana meuhajat, hana sama, hana bileueng-bileueng, nyan sifeut nyan mandum la taliqu billahi jalla wa azza. Hanjeuet na bak Tuhan. Buet nyan hanjeuet na, jiduek awai, jiduek hana yoh gohlom na, hanjeuet na. Jiduek hana bak ujong na, hanjeuet na. Meuhajat untuk na, hanjeuet na. Meubileueng-bileueng bak na, hanjeuet na. Sama bak na, hanjeuet na. Pakon keu hanjeuet na? Li'annaha muhalatun fi haqqihi. Karena tanyoe adalah han cocok meunyoe bak Allah Taala. Mustahil. Pakon mustahil? Meunyoe jiduek hana yoh gohlom na, peue salah teuma? Ya kan, bunoe-bunoe lé tanyoe. Payah manyak ka ureueng peuna di ateueh nyan. Ureueng nyan mita lewat ateueh lom. Ujong-ujong lazem dot atau tasalsul. Ha, itulah makna nyang dipeugah lé Teungku, kullu wahid min hadza adalah itu hanjeuet na bak Allah Taala. Wa makna kemudian pakon keu nyoe jeuet na bak Tuhan, wa makna salbiyah nafiyah. Peue makna salbi? Peue makna salab? Itu nafi. Hana. Qidam, hana awai. Baqa, hana akhé. Wahdaniyah, hana bileueng-bileueng. Pakon keu jeuet makna salbiyah adalah nafiyah, li'anna makna kulli wahidin minha nafyu naqsin ta'ala Allahu ta'ala min, li'annal asbaba huwan nafyu, li'anna salaba huwan nafyu. Kemudian, pakon keu jeuet jih meunan makna, li'anna makna kulli wahid minha, karena pengertian tiap-tiap satu daripadanya sifat salab, qidam, baqa, mukhalafah, qiyam, kiban makna qidam, kiban makna baqa, kiban makna mukhalafah, akhirnya kiban makna wahdaniyah, makna jih adalah peue? Nafyu naqsin, tidak ada sifat kurang Allah. Kon gadôh. Kon gadôh nafi bak Tuhan. Kon gadôh sifeuet kureueng bak Tuhan. Hana. Laén hana lé sifeuet kureueng, laén hana sifeuet kureueng. Keusimpulan nyan, peue atra nyang na bak Allah Taala dan peue atra nyang hana bak Allah Taala, itu adalah memang kon karena i'tibari. Peue cit adalah sifeuet kureueng bak Allah hana, maka Allah geukheun teuk itu sifeuet sempurna. Ta'ala Allahu Ta'ala, Maha Suci Allah Ta'ala daripada nyan, pakon keu nyan makna, li'anna salab huwan nafyu, karena makna salab itulah nafi. Peue makna salab? Nafi. Kesimpulan adalah wujud menunjukkan kepada wujud dan subut Allah, dan Allah nyang ka taakui na, peue atra nyang hanjeuet na bak Tuhan sehingga nyan beda na nyan deungon na alam. Hanjeuet na bak Allah Taala hana yoh gohlom na. Hanjeuet na bak Tuhan adalah hana bak ujong na. Hanjeuet na bak Tuhan meuhajat keu ureuëng peuna. Hanjeuet na bak Tuhan sama bak na. Hanjeuet na bak Tuhan meubileueng-bileueng bak na. Semuanya hanjeuet na, maka jeulaihlah meuteumé-teumé na Allah kon kareuna ka gadôh hana, dan na Allah kon kareuna dang-dang troh hana, teutapi na Allah kareuna bak Allah hana sifeuet hana. Nyang ka troh masa nyoe. Ya, habéh sama poin. Assalamualaikum ya Abu. Kamoe Abu leubeh-leubeh di gampông, ka sering kamoe peubuet pernikahan dalam masjid, nyoe bagian pernikahan. Bahkan meuanggab kamoe na pahala meukubur kana dalam masjid, teutapi na kalkil peusoalan awai-awai dilée hana tapi hadir ureuëng inong untuk ba watée peunikah dalam masjid. Bahkan jinoe ka jeuet keu umum bala, bila han tapi jak ureuëng inong nyoe ka lurée. Buat sementara dari kaum ureuëng inong nyang geujak droe bahkan geusertakan deungon peudamping dara barô. Nyang dara barô ka lheueh geusolek droe geuh ka lagée bak foto pre-wedding. Bahkan peudamping dara barô pun hana taturi nyang toh dara barô asli nyang toh peudamping. Nyang jeuet keu peumasalah, peudamping nyan bahkan dara barô, hal keuadaan geuhnyan dalam mukhalif ataupun kuto ka geuhadirkan dalam masjid. Taneuk tanyong hana geujeuet, bahkan droe sendiri nyang trok meukuto. Kamoe watée ka lheueh peunikah linto barô dan beserta dara barô dalam masjid, nyan nyang salah peue kamoe nyang kamoe peubuet ataupun salah ureuëng nyan? Terima kasih Abu pertanyaan, sehingga kamoe jai that kamoe peubuet. Terima kasih. Masjid tempat yang tidak, artinya fadilah bil makan. Sehingga peue nyang tapeugét bak teumpat nyang leubeh, atau tapeugét bak zaman nyang leubeh, salah satu daripada tafaul. Tacok sempurna ngon ureuëng leubeh. Tacok sempurna bak watée leubeh ujong malam. Tacok sempurna bak teumpat leubeh dalam masjid. Tetapi tempat tersebut merupakan tempat watée dan nyang leubeh, peungeuseueng jih itu adalah merupakan zati. Droe jih leubeh teumpat nyan, droe jih leubeh watée nyan, droe jih leubeh ureuëng nyan. Adapun nyang menyangkut deungon ardi, hana teuganggu nyang bahwa gadôh leubeh zati. Artinya, meurumpok deungon ardi. Dan ardi tamong lé ureuëng nyang hana tamong lam meuseujid, nyoe ka ardi. Nyoe sama dengan jih kon meuseujid nyang kira-kira gadôh sifeuet fadail, fadilah, tetapi ardi nyang boleh dijauhi. Dan nyang keudua adalah, geutanyoe tamé bak teumpat pernikahan kon karena menghadirkan dara barô bak teumpat nyang memang ramé, tetapi adalah nampak nyang geusalah. Sehingga bila cit tamé dalam meuseujid, kon lam meuseujid mantong nyang jeuet leumah. Karena salah saboh daripada aturan pernikahan, harôh wali nyang adam pasék, dan nyang keudua saksi adé. Beda nyoe. Adé ngon bék pasék beda, leubeh brat adé. Meunyoe keuh hana pasék, dum nan ka geukheun hana pasék, keu adé dalam rintée jih ngon. Toh nyang geukheun beurangkat, bék na peubuet desya rayeuk dan bék na tinggai ateueh desya ubit hingga pada watée keujadian. Salah saboh daripada dosa adalah melihat kepada ureuëng nyang geutam kalon, maka tapeudampéng dara barô likot, linto barô likot. Tamé lam saboh halqah, adakala sidroe dara barô, adakala ka tamé geupeudampéng, itu sama saja. Takat tuan, takat tuan, tatakot. Adé nyang na bak saksi ka gadôh. Meunyoe ka gadôh adé nyang na bak saksi, sama dengan jih hana lé syarat saksi. Oleh karenanya, meunyoe pih hana jalan laén tapeugét, supaya nyak geuturi di saksi nyoe nyan dara barô teukaru singoh, nyan dara barô ka, meunan droe meunan. Kalian kalon meunan droe, cok watée tapeunikah, bak watée hal hana lé takalon nyang hana göt. Bak watée tapeunikah hana lé takalon wajah ureuëng jih hana lé keunoe, óh lheueh tapeunikah teuh, meunyoe peureulée taneuk meurumpok deungon kareuna na, kareuna khutubah nikah atau na tausiah nikah, jih ka laén bab. Namun huköm jih kadang-kadang na nyang kureueng göt. Kemudian huköm tamong di tuan, hana tuan huköm geuilat jeuet tamong bila hana talwis. Teuh hai dalam huköm. Nyang ék dalam huköm ureuëng nyang na hana jeuet tamong lam meuseujid teutap hana jeuet. Cuma geupeugah pakon, geuilat litalwisi kon kareuna nyan hareuem. Sehingga dengan istilah nyan pakai alat, meunan alat pelindung jinoe. Hana talwis jinoe teungku, beda dengan awai ureuëng teuka halangan taturi, kadang-kadang sigoe-goe ureuëng nyang ringan. Jinoe barangkasoe leumah lé kareuna na alat pelindung teungku. Maka na alat pelindung jeuet tamong lam meuseujid. Tuan, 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 hai tuan huköm jeuet na. Nyang ék tuan huköm adak han keunong kuta meuseujid, han jeuet tamong lam meuseujid. Tuan, tuan. Betul. Ya. Jadi dengan karenanya, salah-salah. Droe bak tingkat tanyong nyoe ka ramé droe barô, droe nyang jak nyoe pun jadi dalam meuseujid sang ureuëng jaga tanyong nyoe. Nyang leubeh göt, pakri cit nyoe droe keu peudampéng droe barô mai lam meuseujid, itu hanya meujak, bak droe tarék ilée. Sehingga gobnyan hana meucok razia bak tanyoe, tanyoe hana ada adab tanyoe, tanyoe gobnyan. Masing-masing jaga droe nyoe. Bèk rijak dua itu hanya rijak. Jadi sama dengan jih, hana troh keunoe tanyong droe, boleh, oh, punya ka teubiet. Maka dia teubiet. Artinya kon barang hana göt, tapi memang dijih kok dikit. Inoe hana piôh teumpat nan. Bahkan karena teumpat nyoe itulah artinya. Firman dua belas. Yang bahwa salah-salah. Kadang-kadang adalah sawa nyang salah. Sawa salah. Tamong lam meuseujid, geutanyoe nyang hana tamong, sawa salah. Salah ureuëng tamong. Na wajéb tanyong, hana wajéb tanyong lé nyoe. Nyoe na pulen, na pulen, na pulen droeneuh, hana wajéb tanyong. Pakri cit, nyang peurtama, bèk tajak, karena pakon? Karena nyoe teumpat hanjeuet tamong. Nyang keudua, watèe troh keunoe takurong lé watèe peunikahan, bèk ngieng wajah ureuëng jih di saksi, bèk ngieng lé wali. Sehingga peunikahan geutanyoe meunurot adil bihasabi zaman, bihasabi makan, ka meurumpok. Mungkin entoh nyang penting jeuet tajaweueb.